Bendisyon iti apo iti technology. Oh, malike ko di chimpo iti Adaptive Bible School. The resources nga da kami ket books and malagip ko di Adaptive Bible School where I applied nga student worker jay. And na student worker ka ano na di time nga agis study ka. And as a student who likes nga latang agaral natay jay, what I did is alak tagi libro, and early in the morning I wake up apanak di corridor iti quarters ti boys, and agtugaw ti tutok iti silaw, and I study early in the morning tapno lang makahabulak iti lesson. That is what I did di chimpu iti Bible School nga ada jay. And nalpas ti Bible School, nagpaspas nga nakita nga technology ket nag-upgrade nga agos. Malagip ko idi ket books pa lang ti manu nga books nga study tools nga books ti bagkatak nga mapanibontok nagbakasyon kami, and kantsawan na ti bakat ko nani bakat ko kanya kami nga bakasyon dalam aming nga librum. And bigla nga there was a shift iti technology where idi may sa nga tablet in muso kan pimig sa ti tablet ket idi may sa lang nga tablet nga di ay you can download books and study materials, resources and tools where it will help you iti study. So usually rimar pa idi ket di MySword the application iti MySword ada pa lang di Play Store di ay. And I am reminded nga di pa kami di bontok, there's no need for me to carry dagiti may nga luggage iti books nga panak ijay. The only thing that I need to carry is my tablet, and my mom gave me the laptop ada amin ijay dagi files. Manong taon iti limawas din bigla nga ima iti MP3s. And ingga natatakat pimixay so ti in demand tata ure kanyak nagrugi di chimpu nga agawirak matan iti ubing my wife need also iti assistance while she do iti household chores, masaplay wanak dagi baby pa lang anak ko. I need to ako kahit nga may saldawak dito library nga en ko nga ito and ada tuyak nga ako piman masistaran ni bakat. And what a shame on my part makungkonsensya nga may sangal daw nga ako piman nakita isuna. And for that what I did is naidalan iti apo. There is an MP3 that was given to me kini mother ko, and ang lagrugi mo nag-uso dagiti MP3 downloads dagiti mensahe, or I napanak research iti ko internet ada dagi first nga mensahe nga mangmangad ko and kinumpile ko ingga na dimtang di chimpo manumatan nga taon sa nga puro nga taon di MP3 nga di ay binmigay. Then nakita ni brother ko nga kasapulat ta ito and he gave me just this simple gift nga ito 5 years nan samot ang kanyak ito nag-equivalent na ito nagsimple lang nga ito equivalent na ito. It compiles all the materials that I am studying right now. It is just a simple square nga lang ito namtikarga na ito kat amin nga mensahe, amin nga conferences, amin nga study theology, amin nga panag nga masapul nga amwak, which will help me in my spiritual growth as a worker. It's just a simple tool nang dito iti pinaka library. I would admit kada kayong napukaw di panagbasak. I mean, I would admit dagi ka kaisulaki di ibaga makamuda nga I am a bookworm. And there was a time timabsut iti matak, and I do not like nga kumater nga alaan amin ti attention iti panagtugaw diti study. Ingana di dimteng dito more iti na direct attention ko iti hearing, iti learning ko iti hearing.
And at that moment in time, this has been my company isong ano daduman, wag tatrabaho dita. Mada magbagbagkat kami iti darat, graba. Oranya man tararami rin, nakapulat amin da iti tilapay ko. Nakapulat iti earphone. It is because I'm studying, and I'm studying, and I'm studying, and I'm taking advantage every minute and every hour to learn the things that I have not learned, and I want to know iti panagbiag ko. It's just a simple tool. Ada man dagiti books nga dagiti ti library. Ada dagito eh. Nung ti pinaka library is dito eh. It's just this. Hingga na din tong gitsimpo JT cellphone ko lang hindi kat pinpindot pa lang ti keypad. And there was a promotion nga na ito di Session Road concerning iti cellphone. And kinita kat medyo nanginamat di cellphone. Nung pinuskulak, I dared nga kunak masapul agalak ti na-upgrade nga na ito eh. Nga usar ko, tapno usar ti trabaho ti ako. And actually, dahil ti usarak, ang ko expectara nga dahil ti usarak talaga iti recording ko mat. Iso nga kunak technology has been a blessing. Nagdaktal ti impact na. Where I could record myself, dagiti preachings, where I could upload dagiti materials ko. I could oray na tiyan ko magmagnak di bantay, ada kag drive di lugan, may study kataan nga napugsat. I am reminded it is 2 Timothy chapter 2 verse 15 kunana. Study to show yourself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word truth. I am so scared. Na there will come a time mapugsat na ito nga pinaka ti may isang worker. No napukaw iti panunot iti napukaw iti chimpu iti worker nga study. Agrugi nga matay iti ministry na. May isang usarin din ti apo nga mang sustain nga may isang katulungan ng life support iti ministry is the study iti pastor. And we admit nga kada tayo nga while we are doing something, sometimes no nagbalinta nga agri-relate lang iti libro, adu dagiti man-neglect nga trabaho. Kakaroon nagtatrabaho ka itruar, nagtatrabaho ka outside, ada iti dadu mga trabaho, tapno pakanamiti pamilya, nagrigat. That's why, dahil iti bendisyon iti technology. I am so thankful for the time na na-introduce akta ito. It's just a simple lang. Sapay ko mata, bumayag pa ito eh. And kararag ko nga, sapay ko mata, adupay iti maaral ko, and i-preserve na dati medyo old matan dito eh. And yet I am so thankful. Kinikapsat ko who gave me nga dati nga gift nga regalo na kanya, where I consider it as my library. Namadadag di ba nagmasapul mat nga agbalin nga warning kada tayo. And there is the mishandled and the misuse iti technology nga dito eh. As a pastor, one of the things nga nakita ko dito eh, nga di feeling tayo kat no ada amin kada tayo dito kat we are so powerful. I would like to remind you nga iti panakabalin iti trabaho ti Diyos kat hang nga magapu iti cellphone kun gadgets, kun hanga iti laptop, kun hanga iti projector. There were so many cases where sometimes we thought the power of our preaching relies iti presentation, relies iti PowerPoints, relies iti technology. May I say kada kayo that the power iti mensahe ti Apo kat it is in the Word. It is in the Word in itself. To rely too much dati technology nga isu ti pagapuan ti panakabalin is dakkel nga kamali di ay. Dakkel nga kamali. I also came to find out nga even pastors are even exchanging iti Bibles iti tablet kan cell phones. No, pantay pa siya, mabaling nga suto sa ron tayo. But on that sacred pulpit nga naitod nga pagkasabaan tayo, I beg you, pakpakasya ka na kayo. I know we all have iti preference tayo, but I see an evil impact. Notice usaran tayo tablet, laptop, kan Android cell phone.
as we enjoy iti benefit iti gadgets kan technology nga dagito, we must also be reminded of the evil effect if this technology nga dagito it is being mishandled or it is being misused. One way nga that the technology nga dagito it is being misused is this. It is when we trust so much nga dagitoy tablets nga dagitoy cellphones nga dagitoy ket isu iti pagapuan iti panakabalin. I would like to remind you nga iti source ti panakabalin iti Dios ket haan nga di kuryente. Haan nga di 220 kun 110 volts. Ken haan nga magapu iti projector nga nanginangina kan di cellphone nga nanginangina kan di jay sound system nga nanginangina iti pagapuan ti panakabalin iti Dios ket magapu iti Dios Santo Espiritu. Anyo nga mabaling nga isukat iti trabaho iti Dios Santo Espiritu iti technology. Isuna ti pagapuan iti biag iti sao ti Dios. Haan nga mabalin nga isukat tayo kan sobrang ipakat tayo nga iti pagapuan iti epektibo nga trabaho ti Dios ket magapu iti technology. No technician tayo iti dagiti technology nga dagito mabalin siguro namnumay panggap ti trabaho ti Dios haan nga mabalin niya. Uray no ko ng mga insagasagana iti PowerPoint mo, uray no ko ng mga insagasagana iti presentation mo nga with the musical pa lang hanga di ti pagapuan ti panakabalin na. Ti pagapuan ti panakabalin kat magapu iti Dios Santo Espiritu nga usarana iti sao iti Dios nga mangburak iti puso iti tao. Laglagi po niyo ti pagapuan ti panakakonbiktar kat Santo Espiritu. Ti pagapuan ti panakaawat kat ti Dios Santo Espiritu. Ti pagapuan iti panaka-review kat ti Dios Santo Espiritu. Ti mangited iti laing konsirip kat ti Dios Santo Espiritu. Haan nga nagijay sobra nga panagsaltalat tayo iti technology nga dito. Dakto nga kamalidiay nga maitublak tayo ti trabaho ti Dios. We are making the trabaho ti Dios nga complicated. So ano na dumakat dakto nga insulto nga ada dagiti taktor iti sangwanan and they would use the tablets and laptops and uray pa iti cell phones haan ada ti kay baga if we are so much relying iti dagiti nga technologies, we are just preparing our members to become stupid defenders of faith. Nothing would ever equal iti banor iti maysa nga libro nga namarkaan, nakargaan iti mark, nakulayan, nakargaan iti surat na, ingga na ijelas, awan nga iti mangsukat kan replace jay feeling nga in the area of defending the word of God. There is nothing that would ever compare iti book nga namarkaan because no adat agdamag you are so sure nga minarkaan di jay and the only thing that you need to do is you mark it, you remember the color nga namarkaan and you browse the Bible comparing iti cellphone kung tablet once nga kunang adat tinagdamag. Pagkatapos, bigla nga nalubat ka, then itod na ti Bible na, ngahan mo nga kabisado, naspakkan kabsat. Awanan na ti bagam, karkaro na mo kabisado yung Biblia. Iti Bible nga dito, kat nagapu iti lula me. Indikalo da ka ni amak. That was 1990. And my father gave it to me in 1996. Iningga na tayo so iti Bible nga susarak. Ada dagiti ginatang ko nga Bibles, but comparing iti Bible nga dito, it is just like a part of life ko. All the markings iti journey iti Christian life kada dito and every time nga where I go iti speaking engagement ko, ada dito
No, kita mo kat dito jacket ko nga dito, kan dito leather jacket ko, niya daral ti cover na, awan mo tani ti cover tata. Tinastas ko dito jacket ko nga dito nga 1995 mat lang. Isot embrace ko dito eh. Tapno ada ti mang iwan lang dito Bible ko nga dito eh. Antigo na gito eh. It is just an antique nga books. Nga mabutang nga pumanaw kan mabutang nga agusar tira do mga Bible because to live this Bible kat asla nga kaslan na napukaw iti kagudo iti life kuno apa nakagserbi iti apo ti do mga lugar. At least dito kapkapisado. Doon mamakita ko tagusarak ti basit nga Bible. Ida do di may nga Bible nga brown kalalak di but when I go for a preaching appointment, Bible study, and I know di pa panakat talaga nga it is a battle, it is a question and answer. I do not like to leave the thing libro, the thing Bible nga dito, which is I consider it as part of my life. I am so scared to use tablet because there's a possibility nga malubat, and once nga nalubat ikan nakati Bible nga mo kabisado katawan nakati tataw isang manan, you will just be a mocking worker jay kastamot nga Kristiyano. And for the effect na rito dagiti Christians disturbo rito tablet nga rito kan cellphones nga usaran na nga Bible ti unag ti church. You are entertaining and you are allowing people to use their tablets and cell phones iti unag ti church. Mabaling usaram dita no ada tida do mga papanam, but when it is a time to for service, disturbo nga ipalubos na you are permitting, you are showing people nga mabaling usaran dati tablet na, which will later on shame them iti sangwanan because awan ti markings danto jay mabal ma-reformat ma-virus iti cellphone adi napay dagiti markings da. Diferensya no libro ti alam because the marks permanent haan nga mas may cut the experience nga ada ka nagtugaw kat daytoy malagip mo dito nga preaching kat adjay, and when they will ask the members they will know how to explain it because the book is a part of their life. So I beg you workers, amok nga when it comes to dating nga banag rumor nga ibagay mo ng kanya preference data pastor, preference lang data, yes preference nang kita nito effect na together with my children damdamagan at dagitan nako apay kilang kari nga kasjay nga tablet cellphone ti mos usar nga kasaba dagiti makikita na. And I said kanya na siguro mabalin no shock kat kayat kung agbaling nga nasirip kayo nga ready kayo nga sumumbat later on no datagdamag kada kayo, I would recommend nga ti usarin nyo kat ka book Bible so that you could mark it, and when your children and apos and friends would ask you, you know nga minarkaan nyo dagijay and you can able to see, and it will help you nga ni malagip ko di nga indalan ti Santo Espiritu nga markaat nga diay, and you can easily answer these people who are looking for an answer. So dito may isang encouragement ko kara kayo. So kitaan niyo basit dito yung panaka usar haan nga isu ti pagapon ti panakabalin laglagi pon nyo diay ti pagapon ti panakabalin ket magapu iti Santo Espiritu wasaren na iti sa una iso nga hanyo nga isuksukat iti technology iti panakabalin iti Santo Espiritu ti kasapulan tayo ti trabaho ti Dios hanga 220 volts hanga 110 volts ti kasapulan tayo ket ti panakabalin nga magapu iti Santo Espiritu nga tiramintana iti Biblia nga dito kung dagiti daduma nga extra nga materials nga tools nga mangidanon ti sa una ket dagiti technologies nga dito ngam ti panakabalin ket iti Santo Espiritu kapsat pagpakasa kanya panunutom dito. God bless.